Okay, Edward. Ano yung A? Ba't kasi? Pawis naman naman yan. Talong ka, parang bumilis. Ayun, pabibibilis yan. Bumibilis ako, talong. Kaya ako pabibilis. Talong ka na lang. Talong ka na lang, Ward. Tangin na mukha yan. Kaya mo, ano mo. Tangin mo, Edward. Nawala na. Hindi, Uwi yan na. Talo na. Backward pa, Dord. Ayun, good oh, good. Still. Miss. Talon, Dord. Oh, panis din. Ang tao. malapit na si Francis sa beach. Si Francis di makatalo, no? Saan ba sa Edward yan? Ay, wala. Babae. Yung babae dyan. Talon, Dord. Oh, talon. Oh. Francis mo ka lang. Talong ka na lang. Yung talong ka na ng talon. Talong ka na lang. Nung matapos. Oh, sige,